ilitum khei hijan angbong sitame non abangke ilitum ningsi chethe athai avedet asonsi nangklanglo. Lasi kedamtang arni apor sitame neli kaike apor ta ningjever. Ilitum Karbi Anglong arlo hedi, so-arlo atum aphan asap ta kesep abang avedet asonsi non abangke thekdam longlo. Lasi patuve het jong kepho ahoni alam abangke nangtum katuk kave ta through news channel along pen nangtum arjulong tahailo. Lapen karjulongle alangtum pulo tangte nangtum langdamnon, nangtum chinipo. Labangso incident abangke kedamtang tarik 10 porphai 1, ajo porphai 1 alomsi labangso incident abangke nangklanglo. Karlitang Hukuri Tissopi, alangli rong binong abangke Dengaon asor, sitame alangli sarbura abangke ladak Diphu Arlonglangso pune pine adimsi alangli longle langlo, ladak hem kimlo, amatsi ladak dobang avedetlo ajoksi alangli sopi atum aphan daksi pedotoilo, lo dak pen lo ta pacharlibom lapen anpar abangke hem ta kelanglo pu ajatsi asopi atum aphan daksi pedotoilo. Amatsi Karlitang Hukuri Tissopi abangke alangli kopai kelangnolo kedamtang tarik 10 ajo porphai 1 malom pangthek thekthe atum. Pangthek thekthe atum ahem perali hu damvangsi hem arlo ludam choklo, amatsi alangliphan risim kangtang pen apran armut tekangdetlo. Lasi alangliphan apran karmut tekang lake akaprek akhei puta kali, alangliphan methang akhei atum atheke itum Karbi hijan atumsi alangliphan apran armut tekangdetlo. Abong pen kepachini ateng pulo tangte. Lasi abong pen kethandam ateng pulo tangte alanglitum ahem, alanglitum kedo adim arni kangsam apor alanglitum aphan ke-inquiry dam abang inut do pulo. Lapen ajurjirlo apor abangke alanglitum aphan kether kehap pen adung arai alanglitum monit atum peton-etlo pu akether kehap pensi alanglitum aphan tebok terai atum aphan kepahangji aphan ta a-chance pavedetlo. Laso pen ajok porphai 1, ajo porphai 1 along abangke Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran armut tekangdetlo. Lasi don atum, labangso incident ke lake itum isi kaphere memenei a-incident lo lake. Athe abangke methang alongri, methang amonit, methang hem arlosi ilitum ipran kedam nang pulo tangte laso alam abangke ilitum munthi peme nangji, laso alam abangke itum serious matter envek nangji. Lasi non apor abangke ilitum alongri arlo methang amonit aphan anta itum ning kachethe abang hedi avedet asonsi non abangke thekdamlo. Methang amonit atum ta aning abang hedi kosonson nong kachepharo-etlo ne thang avi abong hedi chinidundedet asonsi non abangke thekdamlo. Lasi kedamtang arni pen an tame Karbi pimar atum, okorjang atum hedi, jasemet so-arlo atum hedi, latum kedo kethak kaiketa ok chikom rom asonsi do. Non asonson ta alanglitum methang hem ke alangtum safe pensi dolong nangji apotlo. Alangli methang hem ke kaiketa ekdom ning arong pensi dolong nangji apotlo. Sitame alangli abangke lason kalidet. Alangli methang ahem anta non abangke herang kedo asam asonsi chimandetlo, non kedam, non alangli pran abangke dam nangjuilo. Lake kopi apot ma pulo tangte itum methang akhei angbong sitame aning kehingnodak, aning keter lapen anpar abangke aning kehodak amonit dokok pen ajoksi lapuson a-incident abangke itum along nangklang nangkoklo. Lasi non ke ilitum alangliphan achithi kepido thuji lapu-an ke itum along avelo, apor ta avelo, lapen ilitum alangliphan kepereng thuji lapuson abangke itum klem thekthelo. Lasi non abangke itum kedo-an atum pen hedi itum chelangpetsi alangliphan chesong pinangpo. Komatsi labangso asai keklem ma, komatsi lapuson asai langno, ilitum alongri arlo nai pedokok ma, amahang nai pethek ma, lapuson abangphu atum aphan abangke nepsi ingnangsi ahok akangsai itum palong pivek nangpo. La kali pulo tangte mo sitame lapuson a-incident abangke ilitum along nangdokok tahai. Mo arni kaprek ke iphan nangpholok tahai, ili chopholok tahai di. Lasi non apor ke ilitum chingrumsi labangso kachesong abangke itum dengvek nangji, neli matha ateng pulo tangte. Lasi don atum laso alam abangke ekdom neli munthi dam pulo tangte hedi ekdom emekri boring an. Atheke monit achethe inut, monit achethe kavedet alam abangke lake lamso kali. Lasi monit a-life ke ephong jongsi butanglo pulote aphi chelong thutelo. Lasi lake ilitum labangso a-matter abangke serious and peme nangji, law and order atum ta labangso asai keklem abangphu aphan prapjin pen inep ingnang nangpo. Lasi lahenlo don atum, nangtum kadokave nanglining aklong alam nangtum comment along chethan tha, lapuson keklem abangphu atum aphan kosonsi vi nangji ma, lapen anpar abangke Karlitang Hukuri Tissopi alangli karjong aning epangsamji aphan nangtum kadokave ta Arnam along hirjume hangpitha comment section along. Lapen akejutsi abangke neli labangso alam arjan ke jasemet neli channel pa-grow inang, lapen anpar abangke views palong inang pule neli tongsekot pen kaselamdun lapuson kali. Sitame neli labangso alam arjulong pen hedi ekdom ining abang ingthak rik. Lason do thekthedet asonsi do. Athe abangke lapuson a-incident hedi ilitum alongri along avepin lang, neli abangke first time lang lasi. Sitame jo, pini arni abangke lapuson akesung ilitum abongso abangke, ilitum ani abangke chetong nangkoklo. Lasi kaike sitame ilitum kedo kethak abang cheri nangji, la non kedo atum sita hedi. Athe monit aning angthin ke ephong jongsi hengnolo pulote lake hengnolo. Lasi hi-i soitan ke latum ke aning chirui pupilo. Lasi ilitum abangsi kacheri nangpo, kaike apor ta kedo kethak piri kachingthang pen danglok. Ilitum kadokave ta kacheri nangji abangke kenangsot. Lahenlo don atum, pini alam arjan abangke chetong thunang apor kaprek.